Bonjour, bienvenue sur la rtmtvpolitique.com. Eyi, mi salminii on fow, mi lanndike si ɗon e jam. Hannde ko vendredi 25 octobre 2024, Conakry ɗo. Feƴƴinanen ɗo information, e président UFDG Elhadj Cellou Dalein no waɗi ɗo yewtere fii ko fewndi e situation politique on Lagine ɗo. Président UFDG Elhadj Cellou Dalein o inni, o hankin e jeudi 24 octobre 2024, ka hôtel Sofitel, e Côte d'Ivoire, ɗum ko Abidjan. Kanko président UFDG o tummbondirno ɗon e président commission on ka Union africaine, Monsieur Moussa Faki Mahamat. Ko kanko woni président commission Union africaine on. Ɓe tummbondirno ka hôtel Côte d'Ivoire ɗon. Ɓe yewtidi ɗon fii piiji buy. Ɓe yewti fii situation Afrique on. Afrique no mari problèmeji njani fewndo ɗo. E ɓe yewti kadi fii problème Lagine on. Président UFDG Elhadj Cellou Dalein, kanko e président commission Union africaine on, ɓe fottani ɗon kamɓe ɗiɗo e démocratie on. Démocratie on no bafuyeede Afrique ɗo. Démocratie on alaa ka ñiiɓineede. Haray e sooriiɓe ƴettuɓe laamu ngun ɓen, ɓe fonndaa yo démocratie on ñiiɓu, yo liberté on ñiiɓu e nder Afrique. Ɓe yewti ɗon fii situation Union africaine on no fewndori non, ɓe yewti fii situation CEDEAO on kadi no fewndori non. E haray ɓe yewti kadi fii francophonie on, ko wi'etee l'OIF kon. E déclaration waɗanoo ɗon Bamako, ɓe yewti fii ɗum ɗon kadi. Ɓe yewti ɗon piiji buy ko honno Union africaine on dartorta fii no démocratie on ñiiɓira Afrique ɗo. E ko honno ɓe respectirta sariyaaji ɗin ka Union africaine. Sariyaaji ɗin ka Union africaine no waɗi kala sooriijo waɗɗo coup d'état, o ƴetti pinka, o raɗi lanɗo on, o ari o jooɗi, kanko sooriijo on. Sariyaaji ɗin ka Union africaine no toŋani mo wonugol candidat. No toŋani on sooriijo ɗo wonugol candidat. No toŋani kala wonɓe gérude transition o wonugol candidat. Ɓe yewtidani fii ɗin sariyaaji, ko honno ɗi ñiiɓinirtee, ko honno ɗi ñinnirtee. E piiji buy ɓe yewtuno ɗon ko honno ɓe jonnindirta juuɗe Union africaine on, kañum e président UFDG Elhadj Cellou Dalein, ɓe jonnindira juuɗe fii yo transitionji ɗin feƴƴir no haaniri non Afrique ɗo. Haray kon information mi faalano on feƴƴinande. Merci beaucoup.